Пӗтӗм Раҫҫейри инноваци тата аталану конкурса хутшӑнса Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗ ҫӗршывра чи лайӑххисен шутне кӗнӗ. Унта ачасен пултарулӑхне тӗрлӗ енчен уҫма тӑрӑшаҫҫӗ. Спорт, наука, ал ӗҫ, компьютер технологийӗсем тата ытти те. Суйламалӑх пур. Акӑ тинтерех керменти «Ӗмӗт» вокалпа эстрада ушкӑнӗ 10 ҫул тултарчӗ. Хӑйсен менелникне пултаруллӑ ачасем пысӑк концерт лартса уявларӗҫ. «Ӗмӗт» вокалпа эстрада ушкӑнне ҫӳрекенсем 10 ҫул ӗнтӗ ҫынсене хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтараҫҫӗ. Чи малтанах вӗсем пӗчӗк пӳлӗмре сахал йышпах репетицисем ирттернӗ. Хальхи вӑхӑтра студи валли Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗ пысӑкрах пӳлӗм уйӑрса панӑ. Анчах ку та ҫителӗксӗр иккен. Тӗрлӗ конкурс-фестивальтен илсе килнӗ кубоксем пӳлӗме йӗри-тавран хупӑрласа илнӗ те юрӑ-ташӑ ӑстисем валли вырӑн ҫав-ҫавах сахал. Студие ҫӳрекенсен йышӗ те ӳссех пырать тата. Хальхи вӑхӑтра кунта 50 ытла ача пултарулӑхне туптама ҫӳрет. Куншӑн «Ӗмӗт» студин ертӳҫи Екатерина Махалкина савӑнать ҫеҫ. Ачасем йышлӑн ҫӳресен сцена ҫине тухма та илемлӗрех тата юрра темиҫе саспа юрлама май пур. Эпӗ ку коллективра тахҫанах вӗренсе тухнӑ. Хальхи вӑхӑтра эпӗ аккомпаниатор пулса ӗҫлетӗп. Екатерина Михайловнӑпа эпир ачасене юрлама, ташлама вӗрентетӗп. 10 ҫул тултарнӑ ятпа студине ҫӳрекенсем ятарлӑ концерт йӗркелерӗҫ. Унта вӗсем чи илемлӗ те савӑнӑҫлӑ юрӑсене шӑрантарчӗҫ. Екатерина Махалкина кашни концертра чӑваш юррисенчен ятарлӑ уйрӑм хатӗрлет. Ачасенчен хӑшӗ-пӗри чӑвашла пӗлмесен те хамӑр юрӑсене шӑрантарма питӗ кӑмӑллаҫҫӗ. Ачасем чӑвашла тата вырӑсла юрӑсемсӗр пуҫне чикӗ леш енчисене те юрлаҫҫӗ. «Ӗмӗт» студие ҫӳрекенсем уйрӑмах акӑлчан тата итали чӗлхисемпе хывнисене кӑмӑллаҫҫӗ. 10 ҫул пуҫламӑш ҫеҫ-ха. Малашне те ҫамрӑксем пире хӑйсен ӑсталӑхӗпе савӑнтарсах тӑрас кӑмӑллӑ. Тӗрлӗ сумлӑ конкурссенче чаплӑ вырӑнсем йышӑнса чӑваша чапа кӑларас кӑмӑллӑ. Апла ӑнӑҫу сире. Республика кӑларӑм валли Светлана Летимова, Александр Петров.